Еврейдарға 4-нче бүлек. Алланың ял бирү урынына инә алуыбыз тураһындағы вәгъдәһе үҙ көсөндә ҡала әле. Шуға ла һеҙҙең берегеҙ ҙә ошо мөмкинлекте ҡулынан ысҡындырмаһын өсөн һаҡ булайыҡ. Был кешеләргә еткерелгән һымаҡ уҡ һөйөнөслө хәбәр беҙгә лә бирелде. Әммә улар хәбәрҙе ишетһә лә файҙаһы булманы, сөнки улар ишеткәндәрен иман итеп ҡабул итмәне. Беҙ иһә ышаныуыбыҙ менән Алланың ял бирү урынына инәбеҙ. Алла бит: «Шуның өсөн мин нәфрәтләнеп, улар бер ҡасанда минең ял бирү урыныма инмәйәсәк, тип ант иттем» тигән. Эштәре донъя барлыҡҡа килгән мәлдән тамамланған булһа ла, шулай тине Алла. Изге яҙманың бер урынында 7-нче көн тураһында былай тип әйтелгән: 7-нче көндә Алла үҙенең барлыҡ эштәренән ял итте. Үрҙә ошоға бәйле: Улар бер ҡасанда минең ял бирү урыныма инмәйәсәк тип әйтелгән. Һөйөнөслө хәбәрҙе элегерәк ишеткән кешеләр буйһонмауҙары арҡаһында Алланың ял бирү урынына инә алманы. Әммә ҡайһы берәүҙәр унда инә аласаҡ. Шуға күрә Алла тағы бер көндө, бөгөнгө көндө билдәләне. Байтаҡ ваҡыт үткәс, ул үрҙә күрһәтелгән һүҙҙәрҙе Дауыт аша белдерҙе. Бөгөн Алла тауышын ишетәгеҙ икән, тиҫкәрләнмәгеҙ. Йешуа уларҙы ял бирү урынына килтергән булһа, Алла башҡа бынан һуң тыуыр ниндәйҙер 2-нче көн тураһында әйтмәҫ ине. Шуға күрә Алла халҡы өсөн шәмбе көнөнә оҡшаш ял көтөлә әле. Алланың ял бирү урынына ингән кеше үҙенең эштәренән ял иткән Алла кеүек үк ял итәсәк. Шуға ла уның ял бирү урынына инеү өсөн бөтөн көсөбөҙҙө һалайыҡ. Теге тыңлауһыҙҙар өлгөһөнә эйәреп, береһе лә ситтә тороп ҡалмаһын. Алла һүҙе тере һәм ҡеүәтле. Ул ике яғы ла үткер әллә ниндәй ҡылыстарыңдан да былай үткерерәк. Ул беҙҙең эсебеҙгә шул тиклем тәрән үтеп инә, хатта йәнде рухтан, быуындарҙы һөйәк елегенән айыра. Ул күңелдәребеҙҙәге уй-фекерҙәрҙе, ниәттәрҙе хөкөм итә. Яратылған бер генә йән эйәһе лә Алла күҙенән йәшеренә алмай. Уның өсөн бөтә нәмә асыҡ һәм нисек булһа, шулай күренә. Шуға ла беҙ уның алдында яуап тоторға тейешбеҙ. Беҙҙең күктәрҙән юғары күтәрелгән бөйөк баш руханиебыҙ Алла улы Ғайса булғанлыҡтан, әйҙәгеҙ үҙебеҙ тотҡан иманда ныҡ торайыҡ. Баш руханиебыҙ етешмәгән яҡтарыбыҙҙы аңламаған, беҙгә теләктәшлек итә белмәгән зат түгел. Ул беҙҙең кеүек үк бөтә нәмәлә лә һыналды, тик гонаһ ҡылманы бит. Шулай итеп, ярҙам кәрәк булғанда рәхимлелек һәм мәрхәмәт табыу өсөн Алланың мәрхәмәт тәхете янына ҡыйыу рәүештә барайыҡ.